Dyma nghyflwyniad i i'r byd rygbi'n dod dipyn bach ar hap a damwain deud gwir. Dipyn bach yn drwsgwl. Yn 2013 nes i ffendio fi'n hun ar daith gerdded Cerddwn Ymlaen. O' 'na actorion, cantorion, beirdd ac athletwyr, bob math o bobl. Ac oedden ni'n cerdded i lawr am y de, ac o'n i'n ffendio fi'n hun yn sgwrsio hefo rhyw foi bach clên, hawddgar iawn. A dyma ni'n cyflwyno'n hunan i'n gilydd, a dyma fi'n deud Sioned ydw i, A dyma fo'n ysgwyd yn llaw fi a dyma fo'n deud, Ken dwi, Ken Owens. Neis dy gyfarfod ti Ken, medda fi, be ti'n neud? Fi'n ware bach o rygbi. A dyna ni. O gynna i ddim syniad o gwbl. Ymhen hir a hwyr, dyma fi'n ffendio fi'n hun mewn digwyddiad reit smart i lawr yng Nghaerdydd lle o'n i'n canu. Ag yn eistedd gyferbyn â fi, o' 'na wyneb reit gyfarwydd, o'n i'n meddwl, dwi'n nabod hwn. A dyma fo'n donio arno fi, ah, Warren Gatland ydy'r dyn yna. Am cŵl, o'n i'n meddwl wrtho fi'n hun. A dyna fo, meddwl dim, dim mwy o'r peth. A dyma fi'n edrych rownd y bwrdd, a dyma fi'n sylweddoli, Iesgob, mae 'na, mae'r bwrdd yma'n llawn o fechgyn smart, cyhyrog. A ni'n meddwl, dwi'n siŵr bod fi fod i nabod rhain. Felly be nes i, mes i'r tŷ bach, mes i'n ffôn allan, a mi nes i gwglo nhw i gyd. A dyma fi'n sylweddoli bo fi'n rhannu'r bwr efo hanner carfan Gymru. O'dd gynna i gymaint o gwilydd bo fi ddim yn nabod nhw, a o'n i'n meddwl, reit, ma' rai' fi addysgu fi'n hun am 'yn gêm cenedlaethol ni. Ac erbyn hyn, dwi'n hollol gaeth i'r gêm. Dwi wrth 'y modd a dwi'n edrych ymlaen gymaint i Gwpan y Byd. Dwi 'di bod yn dod yma i gartref RGC i Stadiwm Zip World i wylio'r gema. Ond ges i gyfle un tro, gwahoddiad i ddod yma i ganu yr anthem genedlaethol, edrych ymlaen yn ofnadwy. A cwpl o ddwrnodia cyn y digwyddiad, dyma fi'n cael gwybod ma' rhyw foi ar enw Rhys Meirion oedd yn cael y fraint o ganu'r anthem Gymraeg. Gwlad, gwlad! A bo finna 'di cael y gwelltyn byr ac yn gorfod canu yr anthem Ffrengig. Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Mi es i gefn llwyfan i gael bach o lonydd a cnesu'r llais fyny a o'n i 'di gwisgo'n barod, oedd y ffrog gen i, y gwallt, y colur, bob dim yn barod. Ac o'n i'm isio cnesu'r llais fyny o flaen pawb, dio'm yn sŵn pleserus iawn. Ia. Dyma fi'n cael y syniad gwych 'ma o fynd mewn i'r stafell newid a camu mewn i'r gawodydd. Ni'n meddwl fedra i ganu'n fan hyn. A be nes i ddim ystyried o gwbl oedd bod y cawodydd 'ma yn gweithio ar sensors. A munud nes i gamu mewn, dyma nhw i gyd yn dod arno yr un pryd. Ac o'n i socian, a dim ond chydig o eiliadau gynna fi i fynd cyn canu. Ac os dwi'n cofio'n iawn, ddaru Ffrainc ennill hefyd. Rwbio halen yn y briw go iawn.